uphumule ntombi yasemandamuleni kangilili ngiyalilizela lehlile limnyama ifuku FT kaSikhoza inhliziyo zidungekile emlomeni lapho ozalwa khona uthunywe bekuphethe odokotela bethi uzaphaphama kwanhlangazimuka lomoya kwahloma kwahlasela ukufa kwakuhloma phansi angilili ngiyalilizela lala uphumule ntombi enhle lala uphumule mama wethu uyohlala ukhumbulekile ezinhlizweni zethu ubungumama olesibengele sihawu ubungumama olozwelo lothando ubungelanketha bethabe ngoba ungakhethi mhlobo sithi lala uphumule kangilili ngiyalilizela mbali enhle mbali eqhakaze yahlomisa umhlaba awukho umbala ongawuqhikizanga sotsha mfundisi Mbongi polisa mbalisi Mculi abongikazi labadizisi ezabelungu inyoni osozimpi labameli ulandele umbhalo othi zalanani lade zilishumi nanye ezalala kwesakho zakula ziyisitshiyagalolunye amachumi amanelane abazukulu angisayiphathi esizukulwane amachumi ayisithupha lasitshiyagalolunye eviyo kangilili ngiyalilizela ngimulaza ngeyakho impilo zibe buhlungu ezakho ezokugcina uhlabe wephukela umkhuhlane wethulela ukuba nguleka wokulahla phansi sakusoma wakuthula obeqaba kangilili ngiyalilizela uyidlalile eyakho indima ube isibonelo esihle kuzulu wonke namhlanje sithi sohlala sikukhumbula lala ngokuthula ube liqhawekazi qhawe lamaqhawe encube msobi lina abetsha eleza likade amabhasikili labadiza labiwa enkosini sithi lala ngokuthula mtambendela FT sithi lala ngokuthula ngimuthola inhlanhla ngimufokaswata udawudulu vodloza ujamela umhlathele twathambo umaqobe ibhubesi uqobe umakambe bheke phansi bathi ngento lokha yikuziphatha umakambe ngokudela thina ntomba imbonge kakulathamakade waselukhombo lokuthoka ubuzamina mbungezizwe bathi njengabanengi uma bembona bathi ngizala wabona lempila futhi ngoba abayithwale kadayitha ngiphuma khona phentawa zidule emanceleni ngihamba nayo izimizwa izingazi kokota zibona ukuzaca awuziphi mhlawumbe ukuba sikhubuza amatambo kade yayitha ngomagwele ngavumba ngozimakwedwa otawa kayikhonjwa ilamba lidlilelwe ngenyelo lika-FT ufekile utalitha owethula livuliwe kwazwenga abathakathi sithi lala ngokuthula mama wethu indlela eyakho uyipetile ubiziwe wasabela usuyidlalile eyakho indima akukho ongakwenzanga kodwa kangilili ngiyalilizela okuhle kodwa